Tassa oqaloqatigiitsiarpakka Jógvan Skjeld Nordsø. Taavalu Thomas Schulz, Solbjørnsen Thomsen. Taakku nunatsinni pissartanngorniunnermi dommeriartornissartik sioqqullugu ilisimatinneqarsimapput, imaluunniit ilimasaarneqarsimapput, pitsaassuseq qanoq ittoq ornilerneraat. Oqaluttuunneqarnerminniit pitsaanerusumik takusimanerarput. Nukiit atungaatsiarlugit piumassuseqarfiusumik nunatsinni assammik arsartarneq. Taanna taamatut maluginiagaqarfigivaat aamma unammineq ilaatigut immaqa sakkortuutut misinnarsinnaagaluartoq ataqqeqatigiiffiusumik. Taanna ingerlasoq aamma dommeriunerminni nalilerpaat aamma imatut ajornakusoortutut misiginngilaat unamminerup sakkortusissaanut qanoq akuersaartigisinnaanersoq imaluunniit killiliineq sumiissanersoq eqqarsaatigalugu imatut ajornartorsiutigerujussuarsimanngilaat. Savalimmiormiut assammik arsarnermi tassa nuna tamalaat unammisarneranni siuaqqasunut ilaammata angusaqassaartartorujussuanngormata Europami pissartanngorniunnerni nunarsuarmilu pissartanngorniunnermi peqataasarlutik. Tassa taakkua pissutaaqataasutut ilaatigut soorunami pissutaasut amerlasinnaapput. Kisianni taakkua Savalimmiormiut dommeriusut oqaatigivaat timersortarfiit kikkunnilluunniit iserfigineqarsinnaallutik ullaakkut arfineq-marlunninngaanniit unnuap qeqqata tungaanut ammatinneqartarnerat arsamik nileriuseqattaarujoorsinnaapput, iikkamut tuttaartissinnaavaat allatigulluunniit iliuuseqarlutik. Tamakku soorunalimi aamma nammineq piumassutsimik suliniartut taamatut aqqutissiuussinerat pissutaaqataasutut isigivaat Savalimmiormiut assammik arsarnermi maannakkut imaannaanngitsumik killinneranni. Nuannerporlumi aamma eqqaasaat kalaallit arlalippassuit Savalimmiuni aamma arsariaannaasutut isigigamikkit. Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerugallarmat unamminerup aallartinnerani sukkasuumik saassussinermi. Nuuk isertitsivoq. Akipal Lennert. SAK isertitsivoq. Aap. Suli sekundit 25 Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Målimiittortik anisikkallartarpaat taamatut periarfissarsiorniarnerminni. Suukua Savalimmiormiut oqaatigivaat angutit kisiisa eqqarsaatiginagit aamma arnat assammik arsartartut. Savalimmiuni unammisartooqataasinnaanissaminnik pikkorissutsimikkut naleqqulluartuusut. Taamaasilluta savalimmiulersaareeratta una unammineq pissanganaqisaq tikiinnarniartigu. Strafferlutik isertitserialerput, Paul Bjørnhus isertitsivoq. Unamminerup immikkoortuata aappaat aallartillaaginnartoq SAK målinik marlunnik siuarpoq. Paul Bornhus isertitsisoralugu. Unamminerit aqagu tassa ingerlaqqittussaapput, aqagu nalunaaqutaq marlunut unammisussat tassaapput arnani Nagdlunguaq aamma K-33. Aamma SAK isertitseqqippoq, Inuuteq Silassen Dahl isertitsisoralugu. Aqagu arnani K-33 Nagdlunguarlu unammereerpata GSS aamma Nagdlunguaq angutini unammissapput. Arnani GSS aamma Nuuk aqagu unammissapput nalunaaqutaq arfinermut. Taavalu Norsaq HC aamma SAK aqagu unnukkut kingulliullutik unammissallutik aamma soorluuna nippassimaarfiuniartoq aqagu unnuk. Soo. Tusaamallugit Sisimiormiut nipitusinnaasut sunaaffami. Soo. Aamma. Qanga taamak timersortarfimmi nippaariittumik isiginnaartut pigatta Sisimiuni. Assut alianaarlakkunarput Sisimiormiut. Aammalu ukua inuusuttut siumukarluartut SAK sinnerlugu unammimmata. Taakku aamma nilliatitsilaavissarlutik. Dommeri. Siggarnera paasiuminaappoq. Suu. SAK kukkuneqanngimmassuk Christoffer Bjørkvin appakaatereersoq. Uanili appakaappoq, isertillugulu. Uani unamminermi SAK aatsaat taama siuartigivoq. Målinik pingasut maannakkut siuarsimalerput. Nuummiut 15-eramik. SAK 18-eqarpoq. Malik Andersen. Iligiinni assut akisussaaffimmi tigusilluarpoq. Nuup taama malinnaalluartigineranik pissutaaqataasorujussuuvoq. Maannamut arfineq-marlunnik isertitsereerpoq. Minutsit 35-angajaat ingerlaneranni. Christoffer Bjørkvin isertitseqqippoq, timimigut assut nukittuvoq, tigummineqaraluarluni piniinnartarami. Suu. Tassa taannarpiaq pillugu savalimmiormiorpaaluit maanna Sisimiuniipput isiginnaariaraanngooq. Nuanneq. Nateq allartinneqaleraassaaq. Sisimiut timersortarfiat kissattorujussuugami. Aamma kiagussaqaat uku aamma tamaviaaqaat, timi assut atorneqarpoq. John Davidsen. Aqqavarsaarpallaalaarnermini. Suu. Atunngitsuutinneqarpoq isertitsigaluarneq. Tunioraannerat sivitsulerpoq. Dommerit tallitik kivilerunnarsivat annerusumik pisoqalertunngippat Malik Andersen isertitseqqippoq. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Siutunerpianinngaanniit SAK-kormiuni CC Carl Christian Johansen isertitsinngeqqalaarmat. SAK-kormiut målmandiata Angutitsiaq. Angutitsiap angivallaannginnera assut maliup atorluaqattaarpaa qulaatiguinnaavik isertitseriaqattaarluni. Immaqa aatsaat taama Savalimmiormiunik unatsinni pissartanngorniuttunik pissangatigisoqarpoq. Mads Linde isertitsivoq. Suersaq Nathanielsen assiilluarpoq. Kim Nielsen aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arriitsisinnaaneq takusinnaavarput taanna qaangertereerluni aamma akornuseraa. Paul Bornhus strafferluni isertitsereersoq maanna isertitseriaqqissaaq. Aammalu taanna iluatsillugu. Poulip uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Målit nikingassutaasut pingasunngoraluarnikuusut Nuuk annikillisimannikuuai. Qanormita una naammassiniassuaat. Manuel Reinhardt. Aakanngaanniit isertitsereernermini iluatsitsinngajuttoq. Tamatumuuna iluatsitsinngilaq. Manuel SAK sinnerlugit unammisarnikooqaaq. Målimiittuusarniarlunilu, måleriartarniarlunilu. Suna atuuffigisimannginnerpa? Christopher Bjørkvin isertitsivoq, uani unamminermi qulingiluassaa isertitsilluni. Taamaasilluni SAK målinik pingasunik siuarsimaqqilerpoq, aamma målimiittortik anisikkallarlugu. Tunioraallutik arfiniliusinnaajumallutik misiliipput. Aammalumi periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Arsarneq sakkortuvoq. Kisianni imatut pisariaqanngitsumik sakkortusaarniarfiusutut taasariaanani kingusinaartiarnerit taakkua soorunami kinguneqartinneqartarput. Suu. Assullumi aamma timersortartorpalaartumik imminut aamma sammillattaarnerat isigiuminarpoq, nuannerpoq isigalugu. Naak unamminerat ilaatigut. Suu. Sakkortulaartaraluarpoq. Suatungerpianinngaanniit Nuummi arsartoq Sebastian Jensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuup arsartui tamarmiuleqqipput, maanna aamma Salik Skifte målinik isersimateqqineqalerpoq. Målmandi pikkorissorsuugaluit assersuisunit ikiorneqarluarnissaq pisariaqartittuaannarpaat. Christopher Bjørkvin taanna uani unamminermi assut appakaatillattaavoq. Aamma qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqikkamik. Akersuulluarput. Suluk Efraimsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Carlo Lyberth, nummer 41, kiatilik maannakkut isersimaqataalerpoq Nuummiuni. Sernoq killinganiinneq aamma pikkoriffigisarpaa, taamatullu aamma inissikkiartorluni ataatsimik amerlanerulaarnerminni. Sebastian Jensen assorsuaq taakanngaanniit pissillaqqippoq. Målit nikingassutaasut pingasuuleraluaramik maanna ataasiinnaavoq. SAK-lu arsartumik ataatsimik ikinnerugallarluni. Målimiittortilli anisikkallarnagu tallimaallutik saassussinermut tunioraapput. Tamanna Nuummiut assut siuarsimapput illersuiniarnerminni. Sekundit Ingerlaniarsaat uani soqutiginerorpasippaasi Christoffer Bjørkvindip. Misilittagalittut, aat. Suu. Oqartarnerattut. Eqqortunngoruttorlugu taava ittanninngoriikatatta. Taanna qooqarpoq, nuannataarniartagooq. Aamma uku unammisut malinnaaffigalugit tassa nuannerpoq. Pissangatitsilaavissorput, mumipput tamarmik 14-eraarlutik. Assut. Aki Paali muminnissaq sioqqullugu arsarluaqimmat eqqummaarfiginiarsarivaat, assoqarpallaarsimavoq. Nuummiut illersuisuat nuatsiorneq assut illersuinermini nukkiorpoq. Qasuersaalaarnissami aamma pisariaqartitsigunarami anisimangallalaarpoq. Suu. Marlunnik titarnerup killinganiittoqarneq misilippaat. Arsartut tamakkiliivipput, sekunti ataaseq qaangiuppat. Suluk Efraimsen iserpoq. Taama qaangerlugu assersuisoqarmat SAK strafferluni isertitseriassaaq, naterlu allartinneqaqqaalaarallassaaq. Kiagussaqaammi timimikkut imminnut unammeqigamik. Pauli. Suersamut isaatitsisoq. Saliup annaatissanerpaa. Tungaanut aallaraluarpammi kisiannili arsaq iserpoq. Paul Bornhus uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Minutsit 17-iinnanngoriikatapput unamminerup naammassinissaanut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaaqaaq. Målinik ikiassutaasut marluk, SAK 22, Nuuk 20. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriassaaq, taanna Carlo Lyberthip pikkoriffigivaa. Maroorlusoqarneri tamaasa maannamiit allarterisoqartarniarunarput. Tassa taamak naatsorsuutigisariaqassavarput. Eqqusseqqinnaarluni aasiit arsaq inisseriarluaannassagunaraa soorlu. Taanna Carlo qangali pikkoriffigigamiuk. Carlo Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målinik ikiassutaasoq ataasiinnanngorluni. Akipaal Lennartip unitsinngaatsiarpaa Nuup. Akipaal nalaaniippoq Bruno Sandgreen aamma assersuinermi silittagaqarluartoq. Tassa Kaalup iserfigeqqusaanngitsoq felti. Aap. Iserfigalugu aqqutigigamiuk assiaartornera. Ukunga inissikkiartornermini. Una kingulliunngitsoq kisianni taakkunga ingerlaarnermini. Paul Bornhus isertitsivoq. Målinik ikiassutaasut marluuleqqipput. Minutsit 15-it sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. SAK ersersuisui inissilluaqqapput aamma massakkut. Kim Nielsen isertitseraluarpoq isertinngeqqalaarlugu. Centimeterit marlussuit immaqa amigaatigilaaginnarpai arsap ilummut saateriarsinnaanissaanut. SAK-kormiut periarfissaqalissapput målit pingasunngorteqqissinnaanerat siuaqqanerat. Philip Efraimsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Unamminerup tamaanga killinnerani assorujussuaq målinik pingasunik siuaqqagallalaalertarneq pingaaruteqarsinnaavoq. Carlo Lyberth titarnerup killinganiitinneqarpoq. Mads Lind aamma nukertarujussuarnik atuinikuugami. Inissilluaqalugu Noah John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Noah John aamma 2022-mi Savalimmiunut nuukkallarluni, Savalimmiunut arsartarnermi Tórshavnimi najugaqarluni. Misiliinikuuvoq Carlo Lyberthilu marluullutik. SAK-kormiut sungiusaasuat aallartipallannissaq kissaatiginagu. Aportaaseqartoq dommeri naliliivoq. Sebastian Jensen. Titarneq qaangerlugu tummarsimasoq dommeri naliliivoq. Aqilavoq. Aajuna. Saarilluinnarami suu. Suu. Måli pataasiinnanngornissaraluaq taamaalillugu kinguartilaarpaat. Iluatsinngeqqalaarpoq. Suu. Måli nikiassutaasut pingasunngorteriarsinnaallugit SAK. Isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Uani dommerit siggiarpallaanngilagut nunarpulluunniit Carlo Lyberth. Suu. Noah John Davidsenip inissarsitillualaavikkaluaramiuk. Takanna Carlo Lyberthip dommeri Erni Johansen oqaluuppaa. Qungulaaramilli uku. Assersuinermini ilungersorput SAK-kormiut soorunami. Minutsit 12-uinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Inuuteq Silassen Dahl inissarsitingajaavippaat. SAK-kormiut peqataanngimmersuleraluarnikuupput inersimasut unammersuartarneranni, taamatut inissisimasoqarnerani Inuuteq Aqissiarmiunut unammeqataajartortarnikuuvoq. Marco Dahl Lennert isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Taamaasilluni SAK målinik pingasunik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit 11 taamaallaat amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Taamatut inissisimasoq arlaleriussumik unammineq naammassissappat inissinniunnissamut kikkunnut unammiumaarnissaat pissanganarseriaannarsinnaavoq. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq. Kim Nielsen aatsaaginnaq isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Arsartut aalajangersimasut piffissami sivisungaatsiartumi isersimatinneqareersut Nuuk maannakkut allannguillattaavoq, Angutimmarik Kreutzmann tallimik eqqorneqarnermi kingorna iseqqinngilaq. Ippassaq unamminermi sunniuteqartorujussuulluni isernikuusoq. Assut. Aamma aallartillualeruttortoq uani unamminermi. Massakkut ilungersorfiata nalaani assut maqaasivara apeqqutaasarnermi misilittagaat aamma ippassarmi takutippaa qanoq allannguitigisoq. Minutsit quliujunnaarput unammineq naammassinissaanut. Uani sakkortunaalaarlugu tassa. Aap. Minuttaa apuinnaavillugu tiguamiuk. Siulleq aappassaa. Christoffer Bjørkvin aappassaa. Ja. Aamma Kim Nielsen Nuummi marloriarluni minutsini marlunni anisitaanikuuvoq. Suli minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataammata Christoffer pingaartumik pingajussaa anisitaassappat sunniutilerujussuusinnaavoq. Carlo Lyberth takanna assut tallimigut annerpoq. Talini annerusitoqaajamiuk. Aap. Aammalu Suluk Efraimsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aappassaa aamma minutsini marlunni anisinneqarpoq. Soorunami akunnattuungali piviusoq ingerlaannaq qisuariarfiginngimmagu dommerit. Aap. Aajuna. Uperaannaraluarpaa. Suu. Karl oqarfigisimassava? SAK-kormiut sisamannapput. Suu. Arsartui. Unamminerlu naligiiffiusorujussuulluni. Nalangaatsiartariaqassapput sisamannaallutik målerniaruni. Sekundit ingerlarujoornissaat soqutiginerunnguatsiarunaramiuk Paul Bornhusep aamma anguniakkani angunnguatsiarpaa. Aterlu aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Periarfissarsingajavikkaluarput. Uani arsartuni marlunni ikinnerunermi målimiittuusup assiinissaa SAK pisariaqartippaa. Uanili Manuel Lennert isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasut amigaataasut tamarmik 25-raarput. Team timeout. SAK-miit piumasarineqarpoq. Aamma sekundit 20-annanngorput Christoffer Bjørkvindip iseqqissinnaanissaanut. Kingusinnerulaartukkut Suluk Efraimsen iseqqissinnaalluni. Arsaq tiuaatiuaatsaananialerpaa. Utaqqinagu. Imaattoq arsaq tigutinnagu aallaartarluta akeqarpoq sissuinnarlugu. Taava inuuteq arlaulluunniit aalisaqattaarluni. Aatsaannguaq torrallanngiarparput, naligiilerpugut, uippallissanngilagut. Ilumut nuippallissanngilagut. Sina P. Hansenip oqaatigisaa. Naluara pisaaneqarsoq aatsaat nippappallappoq. Sivert Johansenip oqaaseq kingulleq anitaa taanna misilittagartuup oqarneratut taasariaqarpoq. Suu. Naligiippugut, nuippallertoqassanngilaq. Sekundit tallimat taamaallaat amigaataapput. SAK arsartumik ataatsimik isertitseqqissinnaanissaanut. Minutsini marlunni anisitaaqqagallartoq Christoffer Bjørklund takanna piareersimavoq. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq, akinnerugaluarlutik isertitsinerat una naleqarsinnaasorujussuuvoq. Tamakkutut vinkileqanngitsumik. Aap. Isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput. Tamakkerput. Unamminerup naammassinissaanut. SAK uani saassussinermi isertitsisinnaaguni iligiinnut pingaarutilerujussuarmik iliuuseqartussaapput. Iluatsinngippat Nuuk ingerlatiinnaq saassussinermiut naligiikkallalernermik kinguneqartitsisinnaalluni. SAK-kormiut sungiusaasuat eqqissisaasorujussuuvoq. Qanormita una naammasseriarniassavaat. Carlo Lyberth isersimaqqilerpoq maannakkut. Nuannertumik annerusumik annersimagunanngilaq. Christoffer Bjørklund isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq SAK-meersuussappat. Christofferiinnariaavoq. Arsarluarnerpaaq toqqagaasoq. Suu. Assorujussuaq assersuinermi saassussinermilu ullumikkut takutitsilluarpoq. Dommeri talini kivereerpaa. Carlo Lyberth isertitsivoq. Minutsit tallimat sekundillu 20 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målit uniulaarlugit Christoffer Bjørklund isertitseriaraluarpoq. Naligiikkallalissanerlutik. Taamalu pisoqarpoq. Sebastian Jensen, Nuummiuni isertitsimmat. Aamma periarfissanik takkuttoqaraangat tassa atorluaasarpoq. Sinaani tassa måleriallaqqikkami suu. Aana, takusuuppoq. Aap, Markus Lennert. Aamma nukipparujussuit atoramikkit tamarmik. Nukersorfioqigami una unammineq. Taama qilusoortigisimappat imaattoq taarserneqarallarnissaanut pisariaqartissinnaavaa Aki Dahl Lennertip. Kisianni takulaarlugu. Isersimarusunnguatsiaqaaq. Aamma Uteriittorujussuugami Archibald Lennert. Ajugaarusussuseq. Uani apertaaseqartoq dommeri naliliivoq Nuuk minutsit sisamaannanngorneranni siuassanerluni. Dommerit naggataamik siggarnissaanut pissangatitsisoqarnialerpoq. Muminnermut tamarmik 14-eraaqqapput, minutsit sisamaajunnaarneranni tamarmik siuatsiuaraarput. Inissinniunnerni kikkut kikkunnut unammiumaarnissaannut una aalajangeeqataasorujussuummat assut pissanganarpoq. Takanngitsoorpara sunersoq. Kina arlaatigut attorsimagunaramiuk naqarfillisineranik takussavarput. Pingajussaa Suluk Efraimsen minutsini marlunni anisitaagami. Taamaalluni allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarpoq. Aamma mianersoqqussummik Sivert Johansen. Ikkavigineqanngujoorpasikkaluarpoq dommerip kaasarfini kaangunaraluarpaa. Aamma anisitaaneq aamma naleqartorujussuusinnaavoq taamaalilluni. Imali kukkuneq aamma naleqarsinnaaqaluni. Suu. Assut pissanganarpoq. Kikkut nillunganerunersut. Aap, taama suu. Oqartarneratut. Nuummiut arsartui arlallit unamminermi pingaarutilinni unammeqataasarnikkut misilittagaqarput. Takussavarput unamminerup naammassinerani tamanna sunniuteqaqataalerumaarnersoq. Dommerit tallini kivippaa. Noah John Davidsenip qanoq kiuneqartitsisoqarnissaa naatsorsuutigereerpasikkamiuk minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kisianni dommerit tallimat kivereerpaat. Aajuna. Uani oqaatigisinnaagunarparput arriillisineranik takusatsinni immaqa pisarigaa. Aap. Qanoruna Christoffer Bjørkvin. Christoffer saneqquteriarnermini assut tammilluni immaqa ilalaaginnarlugu. Aap. Taamaalillugu minutsini marlunni anisitaalussanngorpoq. Taamaalillutik amerlaqatigiipput. Minutsit marluk, sekundit 20 amigaataapput. Pingaarutilerujussuarmik Salik Skifte uani assiivoq. Periarfissarujussuugaluarpoq Paul Bornhusimut. Nuummiut periarfissarsiulerput målmandertik anisillugu. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Malik Andersen isertitsivoq. Aamma arsarluarpoq assut. Minutsi ataaseq sekundit 30 kingulerupput. Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaarpoq. SAK-ormiut aamma naammalerput. Mateq allartinneqalaallassaaq. Ukiorpaalunngorami Sisimiuni taama pissanganartigisumik isigiinnarnikuunerat. Isiginnaartut nuannisarunarpoq. Mikkel Dahl Lennert isertitsivoq. Aatsaat uani namminermi isertitaasa arferngat. Minutsiujunnaartoq Nuuk siuaqqissanerpa? Qanoq aalajangiissappat dommerit? Oqaloqatigeqqaalaarallarput. Aana, arfinilinnerani. Imatut aalarujussuanngilaq Aki Paali uani asseeriarnermi. Okay. Aamma soorunami patsuungali. Aap. Sekundit 31. SAK-miut tallimaannaallutik. Massakkullu Nuummiut aamma tamakkerlutik. Unammineq naammassissanerpaat taamak. Qanormita målmandip assiilluarnissaa massakkorpiaq SAK pisariaqartippaa. Nuuk aamma periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseqarnissamut pisariaqartitsivoq. Team timeout piumasarineqarpoq. Nuummiut taamani noqqaasuummata aatsaat qanoq oqaloqatigiinnersut tusaanialaariartigu. Mads isertiinnartigu. Overgangissappat. Du tager bare ind. Ingen dumme beslutninger der. Så mig og Carlo på streg. Ja. Ja. Men det løber overgang. Carlo løber overgang. Carlo løber overgang. Ja. Kom ind. Ja. Nuummiut. Kikkut uani unamminermi ajugaasuunersut apeqqutaatinnagu sekundit taama ikitsigilerneranni isertitsiffigineqarneq kikkunnut tamanut annernartussaavoq. Suu. Sinaaninngaanniit teqeqqumik arpattoqartinniarpaat taamaalillutik periarfissaqalernissartik siunertaralugu. Titarneq paarilluartorujussuuat. Dommerit tallimat kivippaa. Sekundit 30. Sekundit 12. Nuuk suli tunioraasinnaavoq. Tamarmik 28-raarlutik naligiipput. Unammineq pissanganaqaaq. Unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut. Kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat pissanganarseriaannarpoq. SAK Nuullu tamarmik 28-raarlutik naligiinnarmata. Muminnermi tamarmik 14-eraarput. Mumereernermi aamma tamarmik 14-inik isertitsipput. Tamarmik 28-raarlutik. Immaqa taama oqaatigisinnaavarput tassa. Taamak ajugaasoqanngimmat imaluunniit naligiinnera pissuissamisoorneruvoq. Aap, taama suu. Tamarmik akiulluartigisut. Arsarluarnerpaat. Tamaviaarsimaqalutik imminnut qungujulaffigalutik. Suu. Utataarput qujaffigalutik. Imakku aamma nuannertarput takullugit. Timersornerup nuannequtaa. Suu. Noah, kina arsarluarnerpaajulerpa? Malik Andersen Nuummi arsarluartorujussuuvoq, isertitaa pingaaruteqaqaaq, kisianni SAK-mi Christoffer Bjørklund Taanna aamma assorsuaq arsarluarpoq. Nuatsiorn Davidsen aamma assersuinermi saassussinermilu annertoorujussuarmik suliaqarpoq. Tassani ajulerpoq immaqa uagut taaginnarutsigu. Aap, suu, taanna arsarluaqigami. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq, assersuinermi qeqqani aamma tamaviaarluarpoq assut. Suu. Aamma pisusissamisoorpoq. Toqqarneqarnerani. Aqagu nalunaaqutaq marlunut qulinngorpat Sisimiut Timersortarfianiit malinnaanerput nangissavarput. Siulliullutik malinnaaffigisassavut tassaapput aamma pissanganarsinnaalluartut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit K-33-lu Qaqortuminngaanneersoq arnat unammineranni. Sisamanut GSS Nagdlunguarlu angutini unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut GSS aamma Nuuk. Kiisalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Norsaq HC aamma SAK unammissapput, aamma taanna unammineq malinnaaffigissalluni qilanaarnarpoq, SAK-p arnartai aqagu arsanngiffigeqartuussapput. Taamaasilluta ullumikkut unamminerit pissanganartut malinnaaffigereerlugit aallakaatitsinerput tamaanga naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq marlunut qulinngoriarpat Sisimiut Timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut, qujanaq unnuk manna ullumilu malinnaaqatigigatsigut.